Tuni Pathen ni ahi toh lhonin, Pathen thu a houlimna ana nei u hitin. Hiche Pathen thu a houlimna diuva hin Pathen lekhabu theng ana simdoh u hitin. Ka sopite ho, Pathen in amite akihoupi tengle athu mangcha a akihoupi ji ahi. Mun dang dang a Pathen aw ja ding igot jiuvin ilung u among tei ji pon ahi. Tu jingkah phat na hiche Pathen thu kisei hi, kei dinga Pathen in eiseipeh e tia nala a ahile naphatchompi teitei ding katahsan in ahi. Pathen lekhabu thenga thu kisun mangcha a Pathen in amite, achate akihoupi ji ahi. Hia chu hiche Bible hung kisim ding hi, nangin Pathen in eikihoupina ahi tia nala le nanga dinga jong phatchom ding ahi. Tun ana sim tau hitin, Psalm number 50 chang 15 na ihin sim u hitin, Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting nangin neichoi-at ding ahi. Pathen in asei ahi. Tengle abana ana sim be kit u hitin, Psalm number 62, chang 5 a kona hin, chang 7 gei hi gasim u hite. Ahin kalhagaovin tipbehcha anga jing chu Pathen ahin. Pathen a kona bou kakinepna hung potdoh ji ahi. Pathen chu kasongpi le eihuhhinga kakulpi ahin, keima mohsuh lingla hoi kahipoi. Huhdoh a kauma jabolna kachan ding jong Pathen chung jenga kingai ahin. Dettah a kakiselna songpi chu Pathen bou ahi. Pathen in thutheng te simdoh pat te eiboh piu hen lang. Tunia genthei lengvai natoh kom tengle koi nageldoh masat pen am? Mi tamtah in asopi unau ageldoh masan, chutengle phone jong abol masa pen in ahi. Insunga dammo veisetna alhun ham, genthei hahsatna alhun ham, hamsetna alhun tengle, akihetpi nai pen, agolpha pen ham, ahiloule asopi chu ahetsah masa pen in ahi. Dammo veiset atoh jongle asopi unau ahet masat pen in ahi. Hichu chu mihem hina dola ahi ding mong hi ahi. Ahin tunia kahin seinom chu ipi ham iti ahile, Mariam le Martha vang chun asopi pau adammo a chun Jesu Christa hetsah ding chu ageldoh masa pen uvin mi asol uvin ahi. Chujeh chun Jesu Christa ahet masat pen jeh a chun asopi pau chu ana thi ta jongle Pakai Jesu Christa akaithou thei pa chun akaithou peh kit in ahi. Tunia kaseinom chu ipi ham itile, nagentheina, nalengvaina, nadammona, nahahsatna, min nasuh lhasetna ham, min nasuh gentheina ham, hiche thudol chu koi koma nasei masat pen ham? Tunia Pathen lekhabun eihil u chu ipi ham itile, Psalm number 50 chang 15 na ahi. Genthei nikhon keima henga hung tauvin, ken nahuhdoh ingting nangin neichoi-at ding ahi ati chu. Pathen in eihil u chu ipi ham, nagentheina nikho teng chule keima koma hungin ati chu. Bible a ivet na ahile agenthei alengvaina Jesu Christa koma alhut jeh a, dammo veise hon jong damna anei u thu akimu in ahi. Michonse pen jong chu Jesu Christa koma alhailut na ahile ajon pettah kiman numeinu jong chu songa selih ding lai chu Jesu koma ajamlut jeh chun ahing tan ahi. Tunia kaseinom chu ipi ham iti ahile, Pakai in koimacha thet aneipon ahi. Achonse pen jong chu nalung adon a, nalung akham a ahile hungin, nachonphat jeh in kakoma hungin atipon ahi. Ahilou ahile nachondih jeh in kakoma hungin atipon ahi. Pathen lekhabu thenga isim a le Jesu Christa in asei chu, pohgih pote kahenga hung uvin, keiman kakicholdohsah ding nahiuve, kanamkol jon kibu uvin. Keima a nanghon lung-olna namu ding ahi ti chu. Pathen in abol thei chacha akou hilou chu. Lunggenthei kisa ho chu kakoma hung uvin, napohgih u kangaijangpeh diu ahi ti chu. Phatechan ngai un lang, mihem hi tahsa tah a ipohgih, itungtuna ipoh hi isopi unauvin eingaijang thei ahi. Amavang lungthim pohgih hi sopi u le nauvin jong angaijang theilou. Pastor hon jong, Reverend hon jong, houlamkai hon jong angaijang theilou, thusei hon jong, Ahilou le counselor hon jong ngaijang peh thei lou hi ahi. Ichan ham chun lampi komu thei jongle, lungthim pohgihna, lhagao pohgih chu Pathen amatah in bou angaijang thei ahi jeh a chu, na gentheina chu ipi hijongle, naosen in anu koma akiphin a akah a asei banga nasei thei ahi. Kei jong hin hiti chun kasei jin ahi, Pathen koma chun. Ka gentheina ka hahsatna um tengle, hijeh a chu Pathen lekhabun, genthei nikhon keima henga hung tauvin, keiman nahuhdoh ingting nangin neichoi at ding ahi, ti ahi. Hijeh a chu genthei lengvaina itoh kom tengle, nat le sat itoh kom tengle, nehlou chalou jeh a igenthei kom ham, min eibol engset kom jongle, Pakai ama itih laiya jong eikimupi jing, itaona ikana agin eingaipi jing thei Pathen koma chu itaova igentheina ho chu ilhut ding ahi ahi. Chutengle aman igentheina ho jouse chu eingaijangpi a, chutengle Pakai chu eiman ichoi at ding ahi ahi. Chule Sam 62na, chang 5na isim a chu ipi ham iti ahile, Pathen a chu ilungthim pumpi ngah ding ahi ahi. Hia chu Samson pa hin ipi asei ham, ka lhagao in thipbeh cha a ngah jing chu Pathen ahi ati chu. Thipbeh cha a ngah ding chu Pathen ahi ahi. Pathen a kona bou kinepna hung pot ji ahi. Pathen chu ka songpi ahin, eihuhhing pa ahi. Koimachan eisuhling jou lou ding ahi ti chu. Khatvei kom le mihem lungthim phatlou jeh a hi, mi engse ilampi eisuhbonpi ding, ahilouva ahile eisumense thei ding, ahilouva ahile eidem ding, eisesei thei ding um a chu. Ahilouva ahile ilungthim avo thei ding mi tamtah um a chu. Hiche ho lah a chu Pathen a ikingai jing a, ama chu naosen in anu phei chunga atouva, alungmon banga chu naosen, Pathen ang chu ibel a ahile, ikinep a ahile, aman eikiledohsah kit ding ahi ahi. Hijeh a chu huhdoh a kaumna le jabol kachanna jong hi Pathen chung jenga kingai ahin, dettah a kakiselna songpi chu Pathen bou ahi ti chu. Kipa umtah chu hilai a huhdoh a kaumna le jabol a kaumna, choisang a kaumna ti chu. Min itobang in paimang ding gon lang, min itobang in dustbin a napai jongle, Pathen in nachoisang kit ding ahi ahi. Joseph jong chu asopite hon kokhuh a poh le lut uva, ahiloule ajoh mang uva, leiset a amaho thusim kisei kit talou dinga, Joseph thusim kisei kit talou hel dinga ajoh mang u hi chu. Jacob cha ahi ti asim tha theilou hel khop dinga chu amahon ajoh mang u hi chu. Ahinla hiche muna chu Pathen in Joseph chu phatthei aboh kit hi chu. Nakijoh mangna mun chu phatthei nakibohna mun hiding chu. Min napaina mun chu Pathen toh nakimutona mun hiding hi chu. Hijeh a chu tunia hi kasongpi ahin, kakingaina ahin, ama chu eihuhdoh a pang ding ahi, eihuhdoh seh hilou ding, ama chun eichoisang ding ahi. Jabol kachanna, Pathen in Joseph chu ahuhdoh seh hilou, jabol achanna a hung pang ahita chu. Hijeh chun tuni nikho hi nagentheina ham, nalengvaina ham, nalhahsapna ham, min na-engbolna ham, ahiloule min dihlou tah a nasuhboina ham, hiche ho jouse chu Pathen koma nalhutna, Pakai chu songpi banga kingaina nanei a ahile, aman nahinkho nakiledohsah kit teitei ding ahi ahi. Kagenthei e, ole Pathen in eidon lou hitam. Kataona jong hi Pathen in eisanpeh lou hitam. Adih e, nana tao, nana tao jing e, na insunga minu te ho jong tunin katilkhou nom in ahi. Naji ham khat chu ju don hei a, ju kham hei a, hinkho lamdih a mang lou, nalunggenthei a natao, natao, natao jing a. Ahiloule na insunga dammo veiset ham khat jeh a chu natao, natao jing, mitlhi longa natao. Tahsa dol a inchen louchen a nagentheina jong chu, Pakai, ibola hiti lomlom a kagenthei ham tia natao, natao jing. Hiche ho jouse chu tuni hin Pakai koma chun avel in lut kit in lang, Pakai nang bou kakinepna nahi, tin lang Pathen koma tao le chun, Pathen in nadonbut ding ahi ahi. Pathen dinga thil hithei lou imacha umlou ahi ahi. Kasopite ho, khatvei kom le genthei ikisahna mama jing hi Pathen in eivilna ahi nom in ahi. Bartimaeus mitcho pa chu, amitcho chu Pathen toh akimutona hung hita chu. Ngaito tau, athi long long a nanu chu. Agentheina, adammona kum tamtah thu agentheina chu Jesu toh akimutona ahung pang ahi chu. Chijeh a tuni nikho a hi kasei nom chu, nagentheina, ahilou nalengvaina, ahilouleh min nadalhahna, min donlouva nakoina, min nabol engsetna, nakineppi mama sing hon najou lheh ma, nadon talou. Hiche laitah chu Pathen in navilna hiding ahi chu. Min nadonlouva ahileh Pathen a kingai ji nakihetdoh ding ahi chu. Tengle min donlouva nakoi leh nangin mi chunga kingai hi adih poi. Kei le kei hin na kakitohdoh ding ahi tia nageldohna ahung pang ding ahi chu. Chijeh a chu tuni a hi min donlouva nakoi ji ham, min nasuh nalhaset ji ham a chu lungngai a hinkho naman lou ding ahi chu. O, mihem hi kingaina thei ahipoi. Pathen a bou kakingai ding ahi ti nageldohna hiding. Chule, midang a kakingai sanga chun, kei hin kiboldoh go jong kate, ken kitohdoh go jong kate kiti a, nagentheina chu nangin kihilna a naman ding, midang a kingai louna a naman ding, Pathen a kingaina joh a naman ding. Tengle midang chunga kinepna nanei sese chu nalah manga, nang le nang self confidence. Ahilouva ahileh, nang le nang nakitahsan jouna ding, nang le nang nakimon jouna ding ahung pang ding chu. Kasopite ho, midang chunga kingai behseh hi lhasetna hi ji ahi chu. Ahilouleh midang chunga kingai behseh hi hinkho lolhin joulouna ahi chu. Chijeh a chu Pathen in nahinkho nalolhin ding nadei jeh a chu nakineppi mama ho najou lhep ahi chu. Joseph mang chu a insunga kisubulhing hilou pi chu o. Akijoh mangna muna Joseph mang chu hung subulhing a hung um ahi chu. Pathen in natupna molsona ding chu nakithopi ding atam jeh ahilouvin, ama natahsan a, ahilouva ahileh, nangin natoh ding dol chu natoh teng chule, min nakithopi jeh a lolhing nahi talou ding, Pathen hatchungnung in napanpi jeh le, nang nakihabol jeh a, nalolhin hung hiding hita chu. Achaina pen a kahin seinom chu ipi ham itile, nagentheina chu Pathen in navilna a hung pang ding ahi ti hi kahin seinom in ahi. Mun khat a hin, konga kitolnauva hin, twipi lentah konga kitolnauva hin, kong chu akeh tan ahi. Ahile miho chun ama ma don cheh a chu twi jap te un twi ajap u. Kiheto gam talou ahi. Athi jong tamtah um ahi. Ahile mun khat na hin athi tabanga ana lum leu, twi in anodoh pam lama chun ana hai maimai khat ahung in. Ahung limdoh phat na chun avetna ahile twipi lentah pang lama vapang ma chu twi la chu ana lum ahi. Vangphat umtah chu sohcha khat ahi. Twi chun anodoh dan ahi. Ahile aman avet le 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 koimacha um tapon, gamlah ahin, gammang lah ahin. Chule chun ama jong alung adong mama jengin. Chuchun aman jong hiche gamlah chun ache in, ol ol in ahung hatdoh in, ahung haidoh in, hung sohcha doh ahi, kong kehna muna kona chu. Ahile aman jong hiche chun alungdon man a chun, gamlah a khosung khoha nohna, inohna ahile, asat teng le, ipi ham khat, hampa ham khat ahile le, nangpon ham khat chu kigoi la ahile hung kong ji chu. Ahile chuchun aman jong na in tia chun, amei chu ati kong in ahi. Hiche phat chun aman jong ati kong phat chun akil val jengin, gamlah a thil ho neh thei ipi um am ti ho chu ahol tan, nagai ho ahin, chu chu ane tan ahi. Ahile chulou chun ama chun alung adong behseh in, go hung jen lang hile kigenthei val ding ahi tin in asa tan ahi. Nado ho a chun teng le, nachangna ho chu alan in asa tan ahi. Ahile asan ama chu chun akicholdo tan ahi. Ahile chuphat chun niseh chule aman neh ding agahol in, gamlah a neh thei ipi um ham ti chu. Ama jong atao tan, Pakai, hiche in, hiche muna kon in eihuhdoh teitei in lungset tah in tin atao tan ahi. Ahile ama jong sun khat chu gamlah a neh ding hol a che kah lah chun, ahung kile a ahile, a in chu ana kah tan ahi. Ijeh inem itile mei ati chu a ama kon chu hung kadoh jong hi maithei ahi. Ama jong alung ana mama jeng tan, agah vel a a in chu akholeng lung jeng tan, adel a ahile aphel man tapon ahi. Chuchun ama jong alhase behseh in, hiti chun adilsen, Pakai, ibola neidon lou mong mong hitam, nakoma kitao tao jing a, ati tan ahi. Ahile hiche jou chomkhat jouva chun, ama tao jouva chun, aga ven a ahile kong khat hi ahung kitol tan ahi. Ahile aman jong haktah chun akhut ajap in, "Line ka um e," atin. "Nei hung huhdoh loi uvin," atin, akhut ajap tan ahile. Ahile chuchun kong jong chu ahung tan. Ahile chuchun aman adong tan. "Hilai a hin ka um e ti chu iti nahet u ham?" ati tan. "Nang um le umlou chu kahepouve, amavang meikhu kamu u ahi," ati. Ahile meikhu kamu phat uva chu hiche hi a signal ahi. Mihem khat hiche kong kehna a gammang um a ahin, hichepa hin signal dinga hi mei ati ahi. Ajeh chu alhangpi a mi gamla aman tengle signal min amuna dinga mei ati jiu chu. Hiche akhu chu kamu uva ahile, meikhu chu kamu uva ahile, chulai mun chu kahin jot u ahi, ati tauvin ahi. Phat chun ama akipah mama jengin, "O, vangse kakisah nahi. Hiche ka in a ka a, akhu vanchung lama kitun chu Pathen in mihon eiholdoh dinga signal eibolpeh ahi," ati tan ahi. Phat chun amahon jong hiche gamla gammangpa, kong kehna gammangpa chu apouvin, a in lama apo tauvin ahi. Kasopi deitah teho, Bible sim a ahile New Testament lang sim le Pakai Jesu Christa in akimupi ho khu, achonse penpen ho, chonse kisa a lunghei a Pakai bel nom ho ahiuvin. Tengle lhinglel kisa mama, ahiloule dammo kisa mama, genthei kisa mama jing hon, amitcho khu mu nom ho, apha ho, damna mu nom ho, adammo ana kongchat mo hon Jesu akimupiu ahi ahin, kaidong pipu ho chonse kisa mama jing hon Jesu akimupiu ahi in, Jesu amatah jong chu Zakai in a kaidong pipu min michonse a hou nom a jong aneilou in a khat chu galhung ahi ahi. Tuni a hi kasopi deitah teho, nangman genthei nakisahna, lhinglel nakisahna, mi tobang louva nakigelna, lhagao a jong, lunggel a jong, nei le lam a jong, tahsa a jong, genthei mama nakisahna chu Pathen in navilna hung hiding ahi. Nagentheina chu Pathen in navilna dinga signal a panga, Pathen in, "O, hichepa khun, hichenu khun eingaichat mongmong ahi, kavil teitei ding ahi," ti Mariam le Martha in Jesu angaichat mama jeh a, a in u nom jong hilou, amaho in chu avil jing tobanga chu Pathen in navilna ding jo ahi ti hi tunia hin sei ahi. Hichun genthei kisa hih in, nagenthei jeh chun lunglha kisa hih in, ahilouva ahile lungleng vai in hinkho mang hih in, Pathen in nahaimil poi, Pathen in nangailui. Hijeh a chu nagentheina laitah chu, ahilouva ahile lhasam nakisahna laitah chu Pathen koma nakingaina ding joh ahi ahi. Achaina pen in hiche hi kahin seinom in ahi. Nagentheina jeh a chu Pathen chunga kingai ji nahet ngai ahi ahi. Mi genthei kisa ho hin Pathen abel nom ahi ahi. Lhagao a vaicha ho anun nom ahiuve. Amaho chu va diu ahi ti chu. Hia chu igentheina laitah chu Pathen kom belna ahung pang ahi. Anina a, nagentheina laitah chu nangma nakihetdohna ahung pang ding ahi ahi. Keiman jong Pathen in eipeh thilbol theina aume ti nakigeldoh a pang ding ahi. Tengle nagentheina laitah chu Pathen in thahatna napehna ahung pang ding ahi ahi. Chule achaina a, nagentheina thusim chu midang nakithopina dinga hung pang ding ahi ahi. Hia chu gentheina kisahna, lengvaina kisahna ho chu lunglhahdaina in mang hih in, Pathen in amanna ding khat anei ahi ahi. Navilna ding ahi ahi. Nathahatna ding ahi ahi. Nagentheina thusim chu midang nang tobang banga genthei ho Pathen mina natilkhouna ahung pang ding ahi ahi. Tunia, nagentheina lengvaina chu Pathen in phattheibohna a naheidohpeh ding ahi ti thudol a houlimna in anei u. Ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen. Achaina keiyin la khat kahin sa nom in. Kahatmo teng kahatna nang. Kagou lupen jong nang nahi. Dihtah ngei cheng a sopite ho, ihatmo laitah thahatna eipeh a Pakai ama bou chu ahi. Kahatmo teng kahatna nang, kagou lupen jong nang nahi, kei jakai nahi. Sana dangka bangin kahol, Pakai nang louvin kei lhinglou, ka ijakai nahi. Jesu van kelngoi, na min loupi hen. Jesu van kelngoi, na min loupi hen. Na min loupi hen. Pakai, tuni phat a hiche nangma thu mangcha thu hin kisei ho le na vahchoina la kisa ho jouse angai ho dinga hinkho kiledoh kitna le nangma a tha abeh a kinepna le thahatna apan theina dingin nangman phattheina boh dinga hichea chu hung uva ka Pakai Jesu mina kathum ahi. Amen.